Ne. Njegoš. Hvala ti. Hvala. Može jedno pitanje za anketu? Može. Samo da mi kažeš koji ti je omiljeni vladar Crne Gore? Kralj Nikola. Hvala ti na odgovoru. Naučem. Samo da mi kažete koji vam je omiljeni vladar Crne Gore? Kralj Nikola. Zahvaljujem lijepo na odgovoru. Koji ti je omiljeni vladar Crne Gore? Ikad. Sad. Možemo reći za Petra Petrovića, nemaš? Možemo, naravno. Hvala ti lijepo na odgovoru. Ništa, Svako hvala. dobro, prijatno. Kažeš koji ti je omiljeni vladar Crne Gore? Šta mi je omiljeni? Koji ti je omiljeni vladar Crne Gore? Zdravko Krivokapić. Pitanje za anketu. Samo da mi kažete koji vam je omiljeni vladar Crne Gore? Kako omiljeni vladar Crne Gore? Tako je. Pa mislim da je Blažo Jovanović istorijska ličnost na najvećem nivou, naravno naravno dinastiju Petrović, pogotovo Svetog Petra Cetinskog i njihove državničke mudrosti, da ne kažem, i vizije njihove državničke su naravno u Crnoj Gori i dan danas primjer kako treba voditi državnu politiku. Ali što se tiče Blaža Jovanovića, njemu moramo da se hvalimo za povratak državnosti Crne Gore. Hvala vam na odgovor. Svako dobro. Samo da nam kažete koji vam je omiljeni vladar Crne Gore ikad? Knjaz Niko. Zbog trobojke, nema. Baš. Pitanje za anketu. Samo da mi kažeš koji ti je omiljeni vladar Crne Gore? Dejan Vukšić. Hvala ti na odgovor. Tito. Omiljeni vladar Crne Gore? Omiljeni vladar ikad? Ikad? Da. Može biti Njegoš. Hvala lijepo na odgovoru. Petar II. Petrović Njegoš. Za anketu onda. Samo da mi kažeš ko ti je omiljeni vladar Crne Gore? Ikad. Trenutno ili? Ne, trenutno, ikad. Ikad? Da. Dritana Barozović. Pa on nije još uvijek. Pa biće. Misliš da će biti? Definitivno. Dobro. I koji ti je omiljeni vladar Crne Gore ikad? Knjaz Nikola. Da mi kažeš koji ti je omiljeni vladar Crne Gore ikad? Omiljeni vladar Crne Gore, Kralj Nikola.